Elewîya Kurde, Raya Heqî, Doktor Îsmet Konak. Awanîya termînolojîke û kokê elewî ser o her tim nîqaşê girşî yenê kerdene. Bi taybetî mîyanê kurdanê elewîyan de na persgire xeylê hişê merdimî nêrehet kena. Tayî persê muhîmî yenê persayene. Elewîyî musulman ê? Çekuya elewîyî seba penaskerdişê îtîqatê tayî kurdan munasib a? Herinda çekuyanê elewî û qizilbaşî çekuya Raya Heqî yena şuxulnayene? Elewîyî de gelo elementê pîrê îslamî estê? Elewî hetê dewlete ra bêra şinasnayene û sey nînan. Bêguman babeta elewî xeylê derg a. Ma do nî nuşteyê xo de kok, nasname û termînolojîyê elewî bi kilmî analîz bikerê. Bi taybetî îtîqatê elewîyanê kurdan ser o bale biancê. Seba îtîqatê kurdanê ke îslamî ra bawer nêkenê çend penasîkerdişî estê. Mîsal elewî, qizilbaşî, bektaşî û sey nînan. Yeno nuştene ke înan ra ver sufîzm zî ameyêne gurênayene. Eke ma nî penaskerdişan esas bigêrê, o wext ganî ma vacê no îtîqat girêdayî îslamî yo. Eke ma teyna kultê Alî û roceyê 12 îmaman esas bigêrê, o wext ganî ma vacê îtîqatê kurdanê elewîyan heretîk o. La îtîqatê nî kurdan teyna kultê Alî û roceyê 12 îmaman ra viraşte nîyo. Nî îtîqatî de motîfê cîyayî zî estê. Bimbarekkerdişê rocî, festîvala Gaxanî, rîtuelê cemî, roceyê Xizirî û sey nînan pozîsyonê nî îtîqatî avurnenê. Ma îslamî ra verî eşkenê raştê rêçeyanê nî motîfan bêrê. Yanê elewî, qizilbaşî, bektaşî û sufîzm seba penaskerdişê îtîqatê nî kurdan vîyarti nîyî. Eke ma wîna têbigêrê, ma kewenê zerrê subjektîvîzmî. Tayî cigêrayox û tarîxnaşî nameyê Raya Heqî pêşnîyaz kenê. Rixmo ke no name zêde nêzanîyeno, herinda î penaskerdişan tewr rasyonel o. Ma zî nî nuşteyê xo de do nameyê Raya Heqî bişuxulnê. Goreyê teorîyê ma mîtraîzm hîpostazê Raya Heqî yo. Îtîqatê Mezopotamî sey Raya Heqî, zerdeştî, êzidî û yarîsanî cewherê xo mîtraîzm ra gênê. Bawerîya Zervanî zî nî îtîqatan ser o tesîr kena. Ma vacê çekuya Mîtra Zervanî de zî esta. Mîsal Orîmîzd û Ahrîman domanê Zervanî bî. Dima ra ma nî nameyan îtîqatê zerdeştî de zî vînenê. Orîmîzd Ahura Mazda sembolê başîye yo û Ahrîman, Ehrîman, xirabîyî temsîl keno. Mîtra zî zerdeştîye de cayê xo gêno. Nameyê milaketa serekê Ahura Mazda Mîtra bî. Kontekstê tarîxê mîtraîzmî de kitabêkê Selahattîn Alî Arîkî tayî zanayîşanê analîtîkan dano. Xerca kitabê ey yew zî kitabêkê Franz Cumontî yê bi nameyê The Mysteries of Mithra, Efsûnê Mîtra, balkêş o. Cumont nî kitabê xo de baxusus Împaratorîya Roma de vila bîyayîşê mîtraîzmî analîz keno. Ma nî çimeyan de vînenê ke Mîtra heqê rocî yo. Roc, îtîqatanê ke mîtraîzm ra yenê viraştene de fîraz o. Raya Heqî, yarîsanîye û êzidîye de motîfo wînayên esto. Ma vacê Dêrsim de heta serranê peyênan seba rocî rêzo girs estbî. Key ke roc akewtêne, merdimî cayo ke tîrêjê rocî ginayêne ci paç kerdêne. Her kes rocî ra verî rawiştêne. Bi kilmî vera rocî bimbarekkerdiş estbî. Xerca rocî adir zî xeylê fîraz o. Kurdê Raya Heqî tayî rîtuelanê xo de adirî şuxulnenê. Mîsal key ke merdim vera hewşê îtîqatê xo ano ca, qetî çila veşneno. Festîvala Gaxanî de oncîna hîrê rocî goncikêk yeno veşnayene. Bimbarekîya adirî goreyê texmînan mîtraîzm ra yena. Nî konteksî de wextê zerdeştîyî de cayo ke merdimî tede îbadet kerdêne sey ateşgah, darê meher yan darê mîhir ameyêne penaskerdene. Yanî sey cayê Mîtra ameyêne hesibnayene. Çîyo bîno ke bawerîya Raya Heqî îslamî ra birneno ya, Festîvala Gaxanî ya. Na festîvale sey roşanê serra newî yena fîrazkerdene. Çarçewa nî rîtuelî de mabênê Raya Heqî û zerdeştîyî de têkilîyêke esta. Çike zerdeştîyî de zî gaxanbarî estbî. Serre de ses gaxanbarî ameyêne fîrazkerdene. Înan ra yew zî zimistanî fîraz bîyêne. Bi nî hawayî mabênê Festîvala Gaxanî û gaxanbaran de têkilîyêka nêzdî mumkîn a. Îtîqatê Raya Heqî de elemento ke xeylê balkêş o, rîtuelê cemî yo. Tayî tarîxnas û cigêrayoxî îdîa kenê ke kokê cemî girêdayî Îslamî yo. No hîpotez binîqaş o û zanistî ra teber o. Goreyê nî hîpotezî cem birastî rîtuelê mîraçî yo. Seba nî hîpotezî fermanê Caferê Sadiqî û tayî menakibnameyî sey çimeyî yenê xebitnayene. Goreyê fermanê Caferê Sadiqî, Pêxamber Muhammed mîraçî ra agêreno û cayêk de holikêk vîneno. Di reyî dano berî ro û vano ez pêxember a, la destûr nêdîyeno ci. Reya hîrêyîne oncîna dano piro û vano ez lacekê feqîrîyêk a. Na rey destûr gêno û keweno zerre. Uca de ferq keno ke cem girêdîyeno. Pêxamber vîneno ke 22 camêrdî û 17 cinîyî estê. Pers keno, ma merdimo çewresin kotî de yo? Ci rê vanê Selmanê Farisî şîyo Îran û uca ra hebê tirî ano. Peynî de hebê tirî ameyo û Muhammedî ey ra şîranî viraşta. Mabênê 40 merdiman de pare kerda. Badê ke şîranî ameyê şimitene, her kes serxoş bîyo. Dima î wiştê ra û semax kerd. Muhammed uca de beşdaranê cemî ra pers keno, pîrê şima kam o? Î vanê ke Şahê Merdan Alî yo. Nî fermanî de hem apokrafî esto hem zî tayî raştî estê. Ferman birastî mojneno ke elewî teberê Îslamî de ya. Çike serxoş bîyayîş û tewr bîyayîşê cinîyan Îslam de nênê qebulkerdene. Goreyê fikrê mi tîya de şîranî zî mey a. Xora Raya Heqî de mey ayînanê cemî de zaf ameyo şuxulnayene. Yew zî eke cem ayînê mîracî bibîyêne, qetî dewletanê şerîatî de bi fermî ameyêne fîrazkerdene. Tayî çimeyan de zî aseno ke Îslamî ra ver tayî ayînê ke manenê cemî ameyî kerdene. Mîsal, sîlîndîrê Gudea de çîyo wînayên esto. Senî ke nika Raya Heqî de 12 xizmetkarî estê, ayînê Gudea de zî 12 xizmetkarî estbî. Mîsalo bîn Zerdeştî de yeno vînayene. Uca de zî ayînêko wînayên esto. Heşt xizmetkarî ayînê cemî anê ca. Nameyê merdimî yo ke ayînî îdare kerdêne Mag, Mug yan Magus bî. Raya Heqî de yew cîyayîya ke balkêş a roceyê Xizirî yo. No roce zî Îslam de çin o. Hem Êzîdî hem zî Yarîsanî de ma eşkenê raştê ey bêrê. Êzîdî de roceyî ra dima roşanê Xidir Îlyasî yeno fîrazkerdene. Oncîna Yarîsanî de wextê roşanê Xidir Nebî de hîrê rocî roce yeno girewtene. Bi kilmî, îtîqatê Raya Heqî heretîk nîyo. Wîna aseno ke îtîqato senkretîk o. Mîyanê seserran de xeylê avurîya. Ni qizilbaşî, ni bektaşî, ni zî elewî nî îtîqatî raştî temsîl kenê. Mîyanê rîtuelanê ey de mîtraîzm, îtîqatê Zerwanî, Zerdeştî ra zî xeylê motîfê şenberî estê.